mwancho murigererio Ndizi TV na bwansu bwo mugusingo egena litkoria uri abere ritoere rukegima na nene kwa abere gukwegokia aso kubwatie miroberio ye litkoria rero ekirorire ne litkoria halamis chitariki 2025 cyomutienyi ogatatu omwaka no igwechiri 2023 na mangagendete gukorekana imeyense ya Kenya ekirobonongo kwarigania SMS ya Amayia yense Eyemo yabona magoroba irongomanye buna nara ya ekero twabwatiranire n'abasaki baito twakwarganirie asenchera ere yobwekiranu okonyera buna sensemere ya Facebook nigora tunyorwetra Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News aso mutandao Twitter na bogo twitwetra @Ndizi TV News ase website yetu nigora tunyorwetra www.ndizitv.net erio togendre gusanga amangwe go mwanchu muri kerengere kyao tweba gutumase namba erase screen yao gawe togendre wesemya nabo igo kumanya amange eretriane Everlyne Osero ngo kwarganyo beko gusangana nche gwikomwerio Mwancho murigereri bonongo kwarganito chake asenchera ya bene awasengo kumanyia buna egetaseni kya Ndizi TV na bwansu bwo mugusi nigo yaswari tukoria kabere aso musabaro bene gose roadshow ayo weta chinsemo abune nchira yemo yo kwemanyikani gose kumanyia bananchi akobwatikana nemeroberio area tobwate nari tukoria rero nigo egatia barariko rwasegetaseni kegaba bagutarira chinsemo ase county ya Kisii gatia bensemo ya daraja 2 ensemo ya suneka keumbu magene egatie chinde chinyinge ase baba bagusanga nabamibe chinseme cyo nanene kwena na ebyewa na kubamanyia mange kubwatikana nemeroberio yonsi tobwate ase getaseni kega boigo ntwarenge gose bararibe getaseni kya Ndizi TV ntwabwatiranete nababwatani abona barabago keire meroberio getaseni kya Ndizi TV na koria irayo gotigo gendra gosirana na ntwe irekoenekia abuna atwaikeirie omugusi alia abwenere tomori keito dipo nasanya na tuarganire tioroboti uru Nigorero ria baritukoria kabere naryo mwario ryo musabara gose road show emba ukegima kurwa segetaseni kya Ndizi TV imeyorogongo rwa Gusii ababwatani bandizi TV nigo basangana bamenyi be county ya Kisii ase chinsemo aho egati yabone jira nene ya daraja 2 ejiro ya suneka Kiogoro Ogembo Mogonga Magena Nyangusu Nyacheki Masimba Keroka Keumbu na boigo bakorera emochi obosongo Gatia babwatani bagokera etareye ngamona company ya Safaricom Mama Tevi Mitumba Rocky Driving School Enokem Agrovet Pick Uniform Amana Light Tower Electricals Market Plaza, Rocky Driving School. Karibuni uwasi mzima wa ombi. Tuna watoto pale. Na bei yetu tumeweka chini kabisa. Ndugu wadogo wanaingia hapa school just free. Junior secondary, Bogota school, Bogota CHPC, na ndio kwa ligera Maria da wana mbalo kwa Bogota. Kwa ligera Maria da mbalo kwa Ibera. Yo la ndio kwa wale kwa
Boigo nigo baina na ebiego ao nago segeta obumanyi bwabo bwa mang'ana Amayia nemeroberio emuyansu. Kuripotera Egetaseni kia Ndizi TV kurwa ase county ya Kisii elietaria Nendipon Asanya. Mia mono murikeito Dipon Asanya ase oroboti ururukira n'umwancho muri ibano na kwarorera n'abararwe Egetaseni kia Ndizi TV amatukamanga abango ko bayigwa bange kwa barorere korende nigo twerire kinga kibene ase ogokoretaro ase chinsemo abwasiri twere igoro twarenga ase county ya Nyamira na litkoria rero ase county ya Kisii ekerobono togenderete kweroberia ase amanke Amayia dogotikana nayo nigo ekiombe gyatandasa Memorial Empowerment baba kumira na ase eskuru yoboroso ya gesore iyo gotoka ase ward ya township ebunge ya West Mugrango imeye county ya Nyamira ase kerenga yokorigia amachibu igoro yokokonya abana batari kwenyara no muroberi orawo n'umunyakerogo bwekyombekyo Andrea Morara na tukumanyiwa no murikeito Job Monkey. Erinde gosira abana bakurwa chinka chintaka na chiri chitari kwenyara nige kyombe gyatandaza Memorial Foundation kyabekwa oboroso asomoyega okoreka asegeti Yesu kuri oboroso ya gesore egotoka ebunge ya West Mugrango county ya Nyamira chenga abana na abange timati usuno butaka bwa bayiro obonge lakini abana mbali tokonyora baraba ngaini bagweta matemo lakini basinyuko kugendera masomo asingicho batapatani kutari nyara gwaka ne fees abana abo na wo baisa ko bamba asoma okonyanga ekenyoleke gima Gusii Gusii ngima ekwira na mageka asaboro kiwa bane bakurwa se chinka chintaka banyora obosirwa bunatoba tokwererwa no munyakerogo bwekyombekyo Andrea Morara baye mono tokuchagera bwo chintaka na butoko preference mbali bali bakonyanga so muibuli yomo tayo kusenyo yo Gusii bonsi abaibuli mbayo ekero ba apply bacha twagenda ntubate committee ito yikaransa yaligererie nga oyo nga yakorwa emechando yabana nitwa balance ntubasa kwa abana kurwe kenyolekemo ogokonya nige kyombeke konyora ogosirwa kurwa somorandi Evans Ongeri na sebara chikoligia ogosirwa konde kurwase ababwatani ao patroni yeke ombeke gito okurukwa pastor Evans Yokeri Muse erega somete asingejo yo gusirwa ne chiamate siyo tokarato chime abana buna butore gusento basire yake egere bagenda gisukuru ekyo na bache kwekonya na bache gotokonya Peter Nyaberi oyoro muri kibwekembekyo nateba nigo bachakera se county Nyamira asebaligeti kogaleya obokonyi bwabo kuchia se county chinde chiremense ya Kenya continuous igotwaye chakire bono and our vision will be that like other foundations those are foundations which are there forever na bana bande tatebe ekegoli kende gegoturi nyuma na karo ke konyeke muna twakonyekire aborokyo banyora obokonyi kurwa sekembekyo mbairaneria ekyombekyo mbya mono asebate bambachi gokora omokia elinde goikerania eganga yabo ase obugima learn at St. Peter's Elementary High School. What I would like to thank this foundation that they see that it is good to help us so that we'll be successful. Ensa ya Bible mbateba ogosira banyora ngochiko bakonya anene mono asenge ncho bakurwa se chinka chintaka nechitali kwenyara agokirani naziru kwana nagokira nagokira somorobiri yogenda tabusiabu abana baita ndidwe kabanyene gakinde kwena bakitwate bidembu yamana nande yamana so kole morobiri neyo Mwana ore na musina chukule school ona be no mukona chukule anyore no te kurwa se county Nyamira ginko reporteria Ndizi TV Job Maangi
Mbia mono murikeito Job Monkey asoroboti ururikiranu korwase county ya Nyamira ebyombe ao ebikwegendereria nigo byaumirana na barai ase wodi ya Osero imeyebungia kitutu chache south county ya Kisii erio korigereria aria babeire bagwikirania nari babwente gokora asoko bwatirana erio kwegendereria agukwana chinga keikirana se umusangirikano yomo msebe wodi yo Vincent Abuga nigo nere akambia mono asomukia abanyakiumba bagendete kubeka na kwene kiabunamba chikogendera kubwatirana erio gosirana ase owekonya samatukari bosyo murikeito Mildred Momanyi noroboti urwaso boime Chibesa nigo chigendete kubura asense ya Kenya anene mono gocha ase county bono nigo abantu bagendete kwerikia ase byombe ao asogocha mobune enchere ya moyo kwegendereria kebogima asense moya rera eyereme wodi ya Osero ebunge ya kitutu chache south nigo ebyombe ikomibiria byeligetie byacha amo elio gosanga ebirengererio igoro yalia babeire bagokora gosebaganeirie gochaka ase omo MC bwenseme yo Vincent Abuga aikirana elio gosanga n'abanyakiomba bwo ase abagania kwegendereria asensemo yoboremi gatiye bintu binde ebinge Ntune county government ya Kisii ntobwate program yogo konye byombe biri abere registered igontegete ko bae encourage ngakero kende bari mutara register make sure ngamubwati certificate erinde kireto goja wigera gochaga go support ebyombe etoke nganaye kiombe kyaongere register tigangira nerie omo chairman my brother Wilfred ngambia mona asinge nchogorete byombyamo enere nchire yemo yokoreto bwa matubuya enere nchire yemo yogosiria obobisa boringa ncheno mogere ncheno mugusi ncheno muruya we are one family monande ntokorega aseso bwamo ige byombe ne nchire yemo turanyare go ichamo tokoroboremi totuge chingoko totuge chinjoke nebinte bingi amapping already mwachaki na inje no mo MCA through my effort ninchente mesana make sure na abasopotri kuringana na uwezo wangu asomo yegoyo oragwa no mochairman bwebyombe korwa ase wodi ya Osero Wilfred Oruru nigo agania abantu gocha amo na gosira na kera engaki abanga abantu baminto igo tuachira atatebya abantu baito bamanye umuhimu bwebyombe ekere kyombe giachaka ali ase county yetu ya Kisii nigo giatebete ngabeka abantu bonsi amo ekero bachikobeka amo bakaranga mbuya tonyare goikere byombe abantu aba baito korurera iga ase nsinyo ya Kisii county nigo tuachikira ase ngenjo mwato jorete na tunyare ko batoko baretera uchumbi rero gotuna nigo tuachira iga eri tunyare kwerimisha abantu baito igoro yoko bamabune byombe nande banyare ko babagokonyana ase ekonyarikana tiga tobe togokora emirimo eyere ye burunge eri tobwaterane tusiri obutaka korwa ase emechi yaito gati y'abanyakiombe abo nigo bagania abantu kwerikia ase byombe ao ase barwa oborori asali abanyorire korwa ase byombe biria bale kikundi yetu imetuendeleza vizuri maana tunakuwa na maendeleo tofauti. Tuko na kikapu hapa tunatengeneza, siku ya soko tunapeleka, tunapata pesa. Tungeomba kama tunaweza ungana na mkubwa yetu amekuja leo, aone kama anaweza siku moja tuongeze pesa tununue material ili hata tunaweza peleka soko ya mbali. Naweza ambia wale wajajiunga wajiunge pamoja. Hii kikundi inalete watu pamoja. Kuleta pamoja yani uwezi fanya mambo ya ingine mbaya huko nje. Utaangalia kama kikundi yenu kikundi ingine iko karibu na wewe uingie hapo. Ngolipotelia egetaseni kia Ndizi TV ilitaliane Mildred Momanyi.
Mia mano murikeito Mildred Mumanyi ase oroboti ururikirana tugutikana nayo nigo eng'ana kubwatikana ne nchimbebe gatie county ya Kisii na boigo county ya Nyamira egenderete koreta liberera ritindi kurwase abananchi na boigo abarai na umwe wodi ya rigo manyambega gisesa nigesokirie na kugikire bururo guturubani wa kubonchoreria na bantogete akubwatikana neng'ana yorubebe anena sensemo ya keroka neng'ana boigo yaberege kugikirwa no mwemsiebe wodi ya Ichuni Wycliffe Siocha oyobo igobeire gakoria eira wetra sesimi yogo chikwegerera orobebe rwa Kisii ase aganirie abananchi nabo igabara iko babatoereru eriengane yabege kurigererwa asubime mbega kisesa omwemsi origoma wodi yogwata se town ya Keroka lakini shida ya bere kuruworo goons county officials na baheshimiwa bakuru town ya Kisii ose county government ya Kisii mbava miete town ya Keroka na lero banza violence ya bere ingango kwanega biasati we kwana Keroka so by inside violence igongo boli abaminto kuru ase county ya Kisii tutetu twaro mulembe igongo basaba batige ko inside violence ikenekina tutiete koti tige koti anyane cheche yamwe ngayoro beberule asa marieta igon kwa Wycliffe Siocha mwana manyekanete bune mbando mu MCA we wodi ya Ichuni abo hasomo chio Keroka asema yabe me ero so itangani tigante bengendo kyaro kana Keroka litikori arero ni bakerege ke besana kwenda kotini go dispute ya boundary temine tinga you dispute and then ogenda go ahead korwa leaflets yote bya abantu you want to invade yokore osangire kwebanga asaya munsi and na ande umanye koimuka oendo beke roadblock kwa bandi liga gosaba kwane ngo ngate boundary chiroro chisikwe enje buno mora yo chora sense mo ya ichot ese county ya Kisii aule nishwanga I am protecting the boundaries lina inherited abarai korwase chinse ao nigo bagendereria ege karo asense ya Buganda ekyo kerengete gokora gokora maunchererio ase obomo bwe chinse chorogongo rwa Africa anene asense mo ya Somalia awase omo ogosomurai wense ya Buganda Yoweri Museveni abereka goteba buna abarai korwase orogongo rwa Africa babere bawaka ege tambukiro ege tindi anene asukugayana amangana ao ayarengete okoreto murembe. Some of the similar problems we have solved in Africa here. Like when we solved the problem of Idi Amin working with Tanzania. Africa can solve these problems once we agree on the concept. Because that time it was Tanzania and us, nobody, a little bit Zambia, a little bit Mozambique, and we solved the problem of Idi Amin. The problem of Burundi, it was solved by East Africa. So this problem, the way we discussed today, I'm sure we can solve it. We don't have to say much. I don't know whether the Excellency wants to say something. Excellency. Okay, thank you. So with these few words, the conference the summit is closed. Omokonyi bo murai wense Rigathi Gachagua nigo aruro kuboria abarai gose ababwatani akobwatrana erio korwania ebinyungwa byo gotindia nene biri bitanje iri Gachagua yobaga kumberana nabo bisaba nene be serikali naboigo ababwatani gati abo mosoiro munene bweri chiko Nurdin Haji aba county commissioners ekyombe yokorwania maryo yo gotindia kyana kada ekyombe gya kebse gati ebinde binge ase ensemo yeskuru ya maigero ya serikali gose school of nigatabna okugania ngorororo amachika matingu kubekwa asokorwania bokongu amakongu ayo abeire gakoretwa kubwatikana no butumeki bwebinyungwa byo gotindia anene eyo gosomo chando beire gokwirira chi amate chinyinge gusareka nigatambukiro kyabage kwegwo koboko na babwatani abatana nigo bawuchukubwatirana eryo kwene kyabuna ngotoria bare ense ya Kenya. From DCI, from the National Police Service, from the DPP, from the Attorney General, to help our MCAs to come up with uniform law
across the 5 counties. And the assemblies agreed. Immediately the laws have been drafted. After public participation, they will give the laws priority, and we gave ourselves a target that the laws must be in place before the 30th of June. So we'll have laws. We will try and do joint training together. That is one proposal that His Excellency has done, which is excellent. In addition, I think it is high time that we involve each other even before you do the arrests. We are here, the ODPP are your advisors when it comes to criminal matters. We can advise you and say, County Commissioner and County Commander, we can go this way. If we are targeting this place, let us make sure we have 1, 2, or 3. Chibesa chikoba wago chiase chikaunti ni gobono chia mentrego ikase kerengo yech bilioni 15.4 ayoerengete buna chikaunti bono ni gochira chikonyora chishiringi chi bilioni 553.4 ase budget yo mwaka w'ibibere na 2023 no mwaka w'ibibere na 2024 anigo agose ayaniga chiremaga yo muraibense Dr. William Samoei Ruto kobeka essay aseri chiko Bagibwe chibesa achiebango gose Division of Revenue Bill eryo lyabali wetiwa nebunge omwaka oyo gabw'ekibibere na 2023. Ekiama ya Kenya Union Party kupo ekioge korawa noyo kabeiro mugavana we county ya West Pokot John Lonyangapuo nigo kiabekire sei yokobwatana ne kiama kya United Democratic Alliance UDA ase kiabage kwariga ni wabene no muri kyo monene we kiama kya UDA Cleophas Malala gagokwa na chinga kiechyo Lonyangapuo ni gate babunani goberwete kobwatia machikonsi nabo igo kujya kobwatrana asogo ikirania Alliance yaganeire ase Today we announce the signing of a significant coalition agreement. This milestone partnership marks a new era of unity and collaboration in Kenya's political landscape. The coalition agreement between Kenya Kwanza Alliance and KUP is rooted in the shared vision of advancing the welfare and prosperity of the Kenyan people. Both parties. Mimi pamoja na timu yangu ya Kenya Union Party tumetimiza ile safari ambayo tulikuwa tumepanga kama chama kuhakikisha mambo ambayo tulipewa na wafuasi wetu iweze kufikia leo kwamba tunaingia hii chama kubwa ya Kenya Kwanza. Kwa hivyo tuko full house hapa na niseme ni vizuri kujua mahali uko na mahali unaenda. Obamo bw'abanyagitari betugo nigo besokire na kwerera ama obwaba bwabo kobwatikana no kunyorwa wechibesa ase serikali che county ekyo batebirekera bege kwiranya magega emerobere yabo anene ase ebinyoroime okwana chinga kicho musangrekano bwo konyora maigerio niga batineneri korwase obamo bwo baganiria serikali kobwatika chibesa gochiase chi county airio koba abanyagitari chinga kinyororo chogokonya etugo. Training of veterinarians has been highly male dominated, but with increased interest in welfare of animals. I think more of female trainees and females have been interested in taking up the course. So we have an increase, almost now 50% in the training institutions, especially of veterinarians. This being a scientific conference is very unique in that it imparts what is happening in the process, what research is the finding in research, so that these members or these registered vets and paraprofessionals are at par with what is happening in the world and any development that there is in the field of animal industry. As the association, we are really perturbed by the fact that the counties are not getting funds from the national government. I know of some counties which have not paid their staff
for the last 2 months, and this can easily affect veterinary services, because the veterinary service is an essential service as per the Constitution of Kenya, and if the national government does not release funds to the counties and our members get paid. Chiama techi nyinge korwa sensemo ya Naivasha ime kaunti ya Nakuru nigo chiategere chitabwati obomenyo ne magega yembure nyinge gotwaburit kuri igoro na gusaria enibo yabo ko batiga batabwati kende akorengana nabo nigo babwato mu icano n'ubwoba bwa magima ase basinyirwe ase baratamere nabo nigo baganiriye serikali oswagati nakorwa bokonyi bonde bonso cyase bare elio bagendrete kuriya chinjera cyo wekonya samatkari bosyo. Si kweli kutoka juzi hii ni mto sasa ile imetulemea mara 5 imekuja, lakini ya jana usiku ilikuja ingine ya saa 3 ikakuja ingine ya saa 5:30. Hii sasa ikakuwa too much, lakini sasa kwetu ndani ya manyumba hakuna kitu lolote iko ndani ya manyumba, chochote tulikuwa naye malazi kila kitu yote hakuna kwa manyumba. Watu ambao tuliwachagua kina MCA, kina magavana, kujeni msikie kilio chetu. Tumehangaika kwa muda sana. Wanasema ya kwamba wanatubomolea mpaka mabridge. Kwanza mahali MCA huko mama ambaye tulikuchagua. Tunakuhitaji. Sisi kama wamama tunaadhirika mpaka miguu kwa sababu ya kufuga kila mara. Hatuna mbegu, shamba zote zimekaa flat. Na sisi tunataka kuona MCA, hatuna kwanza MCA, hatuna hata chief. Hatuoni wakati sisi kila siku tunaadhiriwa na maji lakini hatuwaoni. Kwa hivyo hatuna watu wote, kiongozi chochote sisi hatuna. Tunaomba serikali ituletee malazi. Malazi yote yamebebwa jana usiku. Yote. Wikirega wano mwancho muri nongo korera Amayia Ensa ya masenchera ere yobuikiranu korena mangengo ariganiretia inaindora chikonyora senchera yobuikiranu ekero chirarage chinsa isatu biemono asogo chora kubananche bali bonstwa bwatirana kweneke mangana wikira senchera yobuikiranu na barabuni gonko bakiranga biemono nyora mna sensemo ya Facebook nigora tunyarwetra Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News aso mutandao Twitter na bogo tweetwetra @Ndizi TV News erio togenre gusanga mankire tariane Everlyne Osero tuwatirana na Abigail Nyanchama ko ene kechipicha nerio gicha wikira senchira ya bene tuwaroburigere burubya.